my YouTube channel. This is always Vicky here and you watch me again. Yay! Jadi hari ini, teman-teman, aku nak nge-share video pendek aku di Instagram yang ado merai Putranyo. Kemungkinan video aku dan Putra ini banyak nian, banyak nian asli. Jadi mungkin aku bakal share itu per tahap ya. Buat kalian yang kangen dengan cerita-cerita aku dan Putra, cia. Buat kalian yang kangen dengan video aku dan Putra, cia. Aku bakal share di sini. Oke, silakan ditonton. Sebenarnya Yang. Hah? Dia manggil aku sayang. Oh, yes, yes. Ya. Aus, aus, yang aus, yang aus, yang ausnyo, Kak, yang aus, Kak, 5.000 bae, Kak, yang aus, Kak. Nah, Kak, 5.000, Kak. Ai dah, cak mano lah caro aku nembak dio? Sebenarnyo kakak ni. Ai dah, cak mano lah nyatokenyo eh? Aku langsung tembak bae. Yang. Hah? Dia manggil aku sayang. Iyo deh. Yang buta, yang buta. Tekolah lagi dua kali dah. Hatinya. Yang. Hah? Dia manggil aku sayang. Yang tuli. Ai, masih rupo nyanyi kan. Tidur pulo, oh dah. Bimbang aku dah, cak mano nembak budak ni. Dek, kito kan nak ngarah ke PIM ini, Dek, eh. Katonyo ado bubur yang paling lemak nian, Dek, di depan PIM tu. Tahu dak kau? Tahu aku. Nian? Di manonyo? Depan PIM kan? Iyo, di manonyo? Nah, misalnyo, ini PIM, eh. Iyo. Nah, di jalan kan? Nah, situ lah bubur, depan PIM. Iyo, di sebelah mano? Di ruko mano? Dah tu di depan PIM tu lah. Lo kamu tahu PIM kan? Iyo, tahu. Nah, ini PIM nah, PIM nah, PIM nah, PIM. Oh. Nah, jalan. Iyo. Nah, situlah depan PIM nian. Bubur di depan PIM. Iyo, yo, depan PIM tu yang di manonyo? Sebut namo jalannyo. Tahu dak kamu tu sebenarnyo? Dah tu di depan PIM tu lah. Kamu tadi ngomong di depan PIM kan? Berarti di depan PIM tokonyo tu. Nah, PIM nah. Tokonyo tu di depan PIM tu lah. Yo kan? Betul dak? Luas PIM tu. PIM mano juga kamu tu? PIM, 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 PIM. Orang makan bubur. Tapi bener kan depan PIM kan? Kan ini PIM nah. Depan PIM nah. Ado itu jual bubur di depan PIM. Ngomong apo kamu ni? Mano kau isi dulu? Sana, sana lah. Oi, Kak, kau ni lamo nian. Dari mano? WC. Ya ngapoi? WC ngapo-ngapo kau ni? Kencing. Lamo nian ngapo? Iseng bae. Iseng bae. Kak, Kak, stop, Kak. Kak, stop, Kak. Coba, Kak, buka pintu, Kak. Stop, stop, stop. Turun, Kak, turun, turun, turun. Tutup. Apo? Idak, iseng bae. Ih, kau ni. Tong ado sikok yang cak kau ni. Kalau duo ngapo? Dak apo-apo, iseng bae. Dak tahu getah murah. Kak, caknyo aku kecanduan, Kak. Kecanduan apo? Minuman ini? Bukan, Kak. Ini? Itu tuh caknyo makin jadi, Kak. Aku kecanduan itu, Kak. Kecanduan apo? Ngobat ya kau ni? Tidak, Kak. Bukan, Kak. Bukan. Aku tuh, itu tuh makin lamo tuh makin jadi, Kak. Apo dio? Candu apo kau tuh? Candu cinto samo kakak. Biar susah cinta, satu sepinta, jangan terlalu Kakak ni lah capek sebenarnyo, Dek. Capek ngapo, Kak? Nah, selamo ini nahan be, tapi yo sudah, inilah capek nian. Kakak capek ngapo, Kak? Capek, Dek. Meyakinke wong-wong kalau bidadari tu ado yang dak katik sayapnyo. Cak adek. Biar susah cinta, satu sepinta, jangan terlalu mengekang rasa karena kau sasubila. Dek, sebenarnya kakak ni nak ngomong samo kau. Kakak ni lah lamo nian sebenarnya galak. Yang ini apa namanya? Ini namanya sepet. Pak Guru, yang ini apa namanya? Ini namanya Starbucks. Eh, dak, Dek, kau ni. Kupikir kau nak manggil aku sayang ni, ya kan? Tapi aku sayang kok samo kau. Serius? Sayang apa? Sayang selayak burung lempipi, sayang selayak burung lempipi, menara abang. Ndak lucu, eh. Dah. 語れない、眠れない、とろいめな。 Kamu sudah makan tadi? Kami belum makan soalnya. Kami sudah makan, Yang. Ngemil be mau dak? Bakso? Baseng lah. Apa pempek? Baseng lah. Apa dak salah bae? Dak salah kan? Baseng lah. Eh, lapar, eh? Ini apa? Kelar ya? Woi, baru bae hari Rabu kito ke sano, Yang. Tekwan Kacik. Eh, lah beda, Kacik sekarang. Ngapo? Kita awal-awal dulu kan lemak nian, sekarang dak lemak lagi. Ya, dak usah makan begitu. Yalah, eh. Oh iyo, akan puaso. Iyo, aku jugo, kamu. Kau, Senin Kamis ini nih. Eh, dah aku lapar, oi. Makan, makan, makan. Mano? Baseng lah. Baseng terus kau nih. Makan di Uncle K. Apa ya? Kau ini tadi ngomong baseng ini, aku lah nyebut tu, dak galak pulo kau ni, jadi aku pulo. Antar aku balik, be. Makan di rumah kau. Iya, jadi. Eh, buat ke sambal. Nah, jadi deko itulah videonyo. Oh my God, terima kasih buat kalian yang sudah nonton sampai dengan detik ini. I really appreciate on that. Oh my God, thank you, thank you, thank you. Dan jangan lupa buat kalian di-like, komen, dan di-subscribe, oke, channel ini. Supaya bantu aku, wong Palembang, untuk mengenal ke Palembang jauh lebih lagi. Aulia in here, stay open-minded and jangan buyan.